Halo teman-teman semua, selamat datang di channel Iqbal TV ya teman-teman. Oke teman-teman, ini lihat banyak sekali mobil-mobilan main-mainan untuk kalian nih teman-teman. Oke, ini ada Ultraman, ada bus telolet, telolet. Wah, kayak gitu lah dia. Oke, ini ada mobil oleng teman-teman, mobil truk oleng. Nah, ini ada Ultraman di atasnya tuh. Wah, mantap kan, mantul enggak tuh teman-teman. Oke, yang ini ada Ultraman biru mengawal ini dia, Beko. Nah, ini dia teman-teman. Bekonya lagi santuy dia, belum ada yang mengemudikan. Ini ada mobil truk molen dan di sebelahnya ada mobil polisi, itu ada polisi sama polwan di dalamnya ya teman-teman. Oke teman-teman, kali ini kita bakalan bermain bersama kalian. Jangan lupa yang baru saja bergabung di like, di like dan di subscribe ya teman-teman. Oke, ini dia mobil telolet ya, gitu dia. Kamu yang bawa ini ya, yang bawa mobil telolet ini, Simpati Star? Iya pak. Oh, kalau gitu kalian jemput, ini ada penumpang yang ingin pergi ke Binjai. Nah, ke Binjai, tahu Binjai kan? Binjai, salam dari Binjai ya pak. Macam gitulah ya. Oke, saya akan berangkat. Oke, baguslah. Jangan lama-lama, jangan terlambat, nanti dimarah penumpang yang udah nunggu itu ya. Ingat, utamakan keselamatan para penumpang, oke? Keselamatan dan kenyamanan. Aduh, baiklah, saya saatnya pergi. Woi, keluar dulu kau. Ada apa, Pak? Kenapa saya di stop? Ini mobil bus, Pak. Nggak usah banyak tingkah, nggak usah banyak tanya. Kau tunjukkan dulu surat-surat kau. Bapak ini mabuk apa gimana? Ini mobil bus, Pak. Saya menjemput penumpang. Saya buru-buru. Mana ada sejarahnya mobil bus ditilang, lupa Pak. Baru kali ini saya tahu mobil bus kena tilang. Saya mau jemput penumpang loh Pak, saya buru-buru. Aduh, jangan halangi jalan saya Pak, cepat Pak. Tolong Pak. Enggak, sorry. Oke. Saya bercanda, cuma bercanda. Nama kamu Joni kan? Nama kamu Joni kan? Iya Pak, Joni nama aku. Kenapa Pak? Gini. Kamu mau kemana ini? Ke Binjai kan? Iya, ke Binjai Pak. Kenapa Pak? Ini ada adik aku mau numpang. Adik ipar aku mau numpang, mau ke Binjai juga. Bisa kan? Oh ya bisa lah Pak. Di mana rumahnya? Biar saya jemput juga sekalian ini Pak. Kalau satu arah ya bisa lah Pak. Bisa ya? Bisa kan? Oke Pak, oke. Ya udah, hati-hati kau ya. Nanti aku kirim nomor teleponnya di WhatsApp kau. Oke lah Pak, oke. Ya udah. Pak berhenti. Oh, kamu ya yang mau ke Binjai? Iya Pak, saya mau ke Binjai. Oke, silakan naik, cepat. Jangan lama-lama. Udah bisa naik kan? Aku paling depan ya Pak, duduk paling depan Pak, ke Binjai kan? Oke Pak. Yo naik kalian, cepat. Udah mau berangkat ini. Nanti kita berhenti lagi makan malam. Di mana? Di mana kita makan malam Pak? Nggak usah berhenti Pak, biar cepat nyampe. Sebentar aja ini. Oke, udah cepat naik. Oke Pak. A few moments later. Aduh, akhirnya sampai juga ya teman-teman. Ini dia, kita udah sampai terminal ya teman-teman. Oke teman-teman, makasih yang udah nonton sampai habis ya teman-teman. Jangan lupa yang baru saja bergabung dibantu like dan subscribe-nya ya teman-teman, biar kita bisa makin berkembang lagi dan makin semangat untuk bikin kontennya. Oke, sampai berjumpa di konten selanjutnya ya teman-teman. Bye bye.